Moien! Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer d'Orthografie an d'Alphabet. Oh mei, déi lëtzebuergesch Schreifweis, dat ass schwéier, och fir mech. Dat iwwerloossen ech där, Jérôme. D'Vokaler, Selbstlaut, Et héiert een nëmmen ee Laut. D'Vokaler i, u, e, o, a, i, u, e, o, a. D'Konsonanten, Mittlaut, Et héiert een zwee Lauter. D'Konsonanten b, c, d, f, g, h, j, k, l, m, n, p, q, r, s, T, V, W, X, Y, Z. Diphthongen, Et héiert een zwee Vokaler, au, äu, äi, ei, éi, ou, oi, ur, ir. Déi diakritesch Zeechen, Trema, A mat Trema, Ë mat Trema, O mat Trema, U mat Trema, Accent circonflexe, A mat Accent circonflexe, I mat Accent circonflexe, Accent aigu, Ë accent aigu, Accent grave, Ë accent grave, C cédille. E puer Reegelen gi grouss geschriwwen, d'Substantiver, en Haus, de Problem, de Sak, d'Kand, d'Léisung, en Auto gi grouss geschriwwen, Adjektiver, Partizipper an Infinitiver, déi als Numm gebraucht ginn, dat Gutt, näischt Gescheites, dat Geschwatent, Nodenken. Ee Vokal plus ee Konsonant, de Vokal ass laang, e Schaf, e Schof, eng Kap, eng Lut, molen, wat? Ee Vokal plus zwee Konsonanten ass gläich, de Vokal ass kuerz, e Sproch, e Kapp, futti, midd. Zwee Vokaler plus zwee Konsonanten ass gläich, de Vokal ass laang, d'Aarbecht, d'Sprooch, du mools, hatt leeft. D'Verhäerdunge bei de Konsonanten, mëll oder haart, si schreiwen, du schreifs, gudden Dag, gutt Wieder, en héijen Dësch, eng héich Dänn. Et gëtt ganz vill Ausnamen, en A, en E, en Zoo, e Boot, d'Stoppschëld, de Stopp vun der Fläsch, de Staat oder de Stad, d'Schofspelz. D'Dier ass op, heimat, heimadder, dorop, dorobber, mat, mateneen. Wierder aus anere Sprooche sollen hir Schreifweis halen, Franséisch, Lëtzebuergesch, une visite, eng Visitt, un auteur, en Auteur, Englesch, Lëtzebuergesch, en Highlight, en Highlight, en Homepage, eng Homepage. Heiansdo ännert hir Schreifweis awer, une valise, eng Wallis, un caleçon, e Kalzong, les vacances, d'Vakanz, le civet, den Zivi. Wann et dat selwecht Wuert am Däitschen an am Franséische gëtt, da gëllt selbstverständlech déi däitsch Schreifweis, däitsch, franséisch. Aggressiv, aggressif, traditionnel, traditionnel, der Rhythmus, le rythme, professionell, professionnel, funktionieren, fonctionner, also am Lëtzebuergesche funktionéieren mat nëmmen engem n. Heiansdo gëllt och d'Varianteschreiwung, zirka oder circa, de Joghurt oder de Jughurt, de Ketchup oder de Kätschap, d'Spaghetti oder d'Spaghetti. Elo d'Alphabet plus Beispiller. Oppassen op d'Artikelen. En Dësch, den Dësch, ass gläich masculin, en Haus, d'Haus, ass gläich neutre, eng Fra, d'Fra, ass gläich féminin. A, Aarm, en Altoer. B, E Bam, wibbelen. C, E Computer. D, En Dësch, e gudde Jong. Ë, Emol, eemol, Jeeër, hie mécht, mëscht. E Schëff, fillen. G, E Grill, baggeren. H, En Hoer, heemelen. I, Eng Insel, eng Kiischt. Mit, J, eng Joffer, joen. K, eng Këscht, eng Kaz, katzen. L, e Läffel, wullen. M, e Meeschter, eng Mamm. N, den Niwwel, wunnen. O, eng Sprooch, e Sproch. P, eng Polizistin, trëppelen. Q, eng Quell, d'Quantitéit. R, d'Rechnung, verrechnen. S, wëssen, de Sënn, eng Sënn. T, d'Blutt, den Toun, tuten. U, en Urolog, ustiechen. V, eng Vakanz, virsoen. W, eng Wunneng, wetten. X, X-Been, X-mol, Y, Yoga, Yacht, Z, den Zant, zéien, zou. An elo nach e puer Sätz. Ech gi mam Papp fort. Du hues deng Kap net um Kapp. Hiert Meedchen hat keng Zäit. Hire Bouf huet Gebeess am Gebëss. De Villche fillt sech net wuel. Mir hunn den Owend näischt vir. Dir sidd net éierlech genuch. Si hu vill Sue geklaut. Ech molen e Bild, du mools eng déck Dänn. Hie schreift him e Bréif. Mir schreiwe keng Bréiwer méi. Dir hutt gutt Pneuen um Auto, si hu kee gudden Auto. A wa lo nach een e Feeler schreift, da klaakt et. Dat war et fir dës Kéier. Keen einfacht Kapitel, dat ginn ech gären zou. Merci, dass der mam Jérôme a mat mär Lëtzebuergesch geléiert hutt. Fuert esou virun a bis déi nächst Kéier.